Xwe vedişêrin. Ya em dikevin hundirê warê museqefkî wezîfî ya em xwe dixin hundirê warê museqefkî îdeolojî de. Ino tu xwe bîne halat ew dirûrak ino ino ez ê karibim tişkî neh bikim di hundirê vê tevgera xwe de ya di şer'a xwe de ya di civata xwe de ev jî nisbîyen gelkî kêm e di hundirê museqefê me de û karê me de bi şekil am. Ji ber ku divê dirûra be, dirûrak heqîqî be û qewîn be, ino dewra xwe bi rengekî pir zelal bilîze. Bê mustelahat û bê tearîf û bê felsefak û enwaê felsefata pir hene ku merov kare nehêle civat ji merov fêm bike. Bi rengekî, bi zimankî, bi luxetkê xweşik merov karibe wê hala ne xweşik a ne baş a ne paqij merov li dar xîne, bi şert ino te neêşîne, bi şert ino te neşkîne, ino û hala jî ne bi şexsene. Exlebê me em neqda tişkî bikin, em halakê binerin, em şexsenê datîn ber çavê xwe. Filan şexs Partî kê de yî, civat kê de yî, sazî kê de yî, hala kê de yî, em şexsê wîna neqil dikin, em karê wîna naqil na, em wîna dişkînin, em wîna kêm dikin û evaya jî nabe halak theqafî, nabe halak dorûrak ji şexsê wî kesê rewşenbîr ku karibin li civata xwe û li tevgera xwe binerin. Rokê me ne nedîtiye û nebihîstiye û şexsek gotî ev fewda hanê ka ji ku hatiye wê here kû dekê. Ev fewda ku em tê de, a berê wê na. Li vir bi, li başûr bi, li bakur bi, ser mistewa Şerq Ewsat û xasen mintîqa me yanî ana. Û kamê rokê ser fewda biştexile, bê çima çêbû? Fewda siyasî, fewda exlaqî, fewda malî. Cemî'ê eşkalê na xwe nekiriye, me ke muteqefî me xwe nekiriye ino em mesûlê vê halê ne. Belkî ev bernamecê hanê musbeq sine bin û hatibin ji me re û me jî li dar xistî, lakin te û me û êd û êdê me ranehiştiyê de û ka em bikin karik û em karibin xwe û civata xwe bidin fêhmkirin û ev êş û ev derdê hanê ji ku hatine. Ji ber ku em dayîmen û ebeden yanî ez raya min ê şexsî û em li xwe dinerin ki halak şexsî û ez muteqef im bela kesî jî xwe ji me neyne. Tu li dîrokê û li helbestê û li felsefê û tu li çi ji min re bêje ez zanim ê û tu zani û badê Ez xelas ez zanim ema tu xwe bike elamak, şexsek, dororak di civatê de karîzmak te hebe yanî ser mistewa Qamişlê belkî hezara xortê muteqef û waî û siyasî hene bes yek nebûyî meselek ji gişa re. Ev raya min şexsî ana ez wek giş îtîbar dikim muteqef bes min yek ji we jî nekirî mesel in wela ez ê wek wîna mêr bim û ez ê Welatparêz im û ev mesailê hene hîn min nedîtî û ji ber ku hîn kesî nedîtî nehatî naskirin wela li mintîqa şerqî ya xerbî ya ya îla axirî no şexs key kam ê wek wî nabikin. Ev jî nehatî naskirin ji ber ku ew şexsê hanê hîn çênebûyî. Sûcê kê yî? Sûcê saziya yî, sûcê partiya yî, sûcê yekîtiya yî, sûcê me nî şexsî yî, em newêrin, em ditirsin, me xwe nekirî dirûrak ji vê civatê re, me xwe kirî dirûrak şexsî. Sah. Muşkile yani. Elmuhim eno besmakê ew ew îşaretkê du xwe bihên wela min tiştek ji welatê xwe kir. Belkî du xortê du jê bielimin. Ji wa her du xorta dehê du, pazdehê du, bîstê du bielimin eno ev welat çi ye, ev welat ji bo çi ye, ev civat ji bo çi ye, ev ev civatanê ji bo çi ye. Wehakeza yanî daîmen û ebeden rewşenbîr di mentîqa me de wek ku ez jî layê vê mentîqê me û ez layê Qamişlê me ez nisba pir mezin ji xelkê nas dikim. Ew rewşenbîrê ku karibe wilo xwe bide naskirin û em gişt lê binerin û em em jê bielimin hîn ew jî nehatî çêkirin bi şekil am. Daîmen ebeden rewşenbîrê li cem me bi sewiyakê pir bilind diştexile û û wê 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 kontrola xweşik ji aqilê xwe ji hala xwe nî teqafî re nagire û û ez ê li gor li gor halê zê biştexil. Yanî îmkaniyatê filan partiyê, filan yekîtiyê, filan saziyê ev e. Wê îmkaniyatê îmkaniyatê wê na mesel bilmiyê eşra be bê çima nebûyî not û şêst û heftê. Û ev jî ino tu dixwazî tu wî bişkînî, tu dixwazî tu wî bixînî, tu dixwazî tu wîna kêm bikî tê va netaîcê pir mezin bide pêşiya wîna. Û ev jî ji ber ku em dûrî meşheda. Siyasî, dûrî meşheda îctîmaî, dûrî meşheda exlaqî ne. Ew bilehra em xwe di ser diqevêzin. Bes mucered ino ez bibînim yekîtiya ev yekîtiya hanê bi karê barê xwe ranabe hala wê ne tenzîm piçkî xeletê de ez ê wê teşhîr bikim û ez ê wê bişkînim û ez ê îla axirî wê û endamê wê ne. Ema ez bêm ka bê çi îşgalî ye, ka me li hev rûnê em jî hevalê vê yekîtiyê ne û em karin vê îşkeliyê hel bikin. Tenzîmî bi malî bi we we em xwe nakin şirîkê. Şikenandina we. Em na xwe nakin şirîkê hildana we, em xwe dikin şirîkê şikenandinê. Heta ku giyan wê asta bilind û fire û mesehetik ji xwe re we firandin û neqda reîsê cemhûriyê bikin û cemî'ê wezarata û sefarata û halatê siyasî û iqtisadê bikin, ekîd berî wana kesin hebûn heya û giyandin vê halê. Li cem me ne ino yanî no'ek ji tehedî wê çêbibe, mumkin Di riya rûniştinê wilo de, yekîtiyê wilo de, saziyê me nî fikrî bin, siyasî bin, edebî bin, ino mero karibe wek wek xîtabkê çêke, mero karibe wek rûniştinkê çêke, mero karibe wek tevgerkê çêke, ino mecmuat bi xed nezer û întîmaa wan ê siyasî û eşayî ne ino tehedî, herin cem wana. Kîja teref be herin cem wana ino ev hala hanê mimkin teshîh bibe, mimkin kêm bibe ku ne baş be, mimkin zêde bibe a baş. Yanî wek ferîqakê çêbibe ino karibin vî karê hanê jî bi ser xînin. Daîmen û ebeden em xwe ka te çi kirî ka tu jî wer derbas te dî ez ê bisekin. Yanî karê siyasî ana teqrîben absat şî. Tevlo jî ez newêrim derbas. Her wezîrek û her mesûlek rayek da. Yek rabû got ya sîdî wî têxin hepsê. Yek Gari temsîla civata xwe bike û têkeve hepsê tê ew hara wî, ew şer'a wî na pêr têkeve hepsê. Îla axirî lakin wî rengê fire ino meselek bilind şafî terh dike ke dirûre neke şexsene. Ez naxwazim ez gelkî dirêj bikim. Ez ê bikim û belkî min ser wê naşikarim mudaxeleyê xwe bikim. Taban her du jî kar in. Muhabat silta tê bilind bibe, tê xweşik bibe, tê pera Don Kîşotê yanî li heddî silta ino dikaribe muqabilê na bisekine ino ev civata hanê guneh e, te'delê tê îla axirî. Heta ku mero ne fizzil be û ne. Xîtabkê xweşik, xîtabkê durû red ji vê civatê re mero karibe li dar xîne. Ne mistewa şexs, yanî mumkin şexsek wê di vê qamşa me re ew di mentiqa me. Munaqeşe dikin el-museqef bil-şekl el-am yanî bi rengê xwe yî tevayî de gel ku ew pîvan yanî ew pîvanê nû em deynin nû ev kesê hanê rewşenbîr ya ne rewşenbîr e ew termometra ku ji ber vê na wê teqîma me ji museqef re ne wek teqîma me ji museqefkî Ewropî re ya ji museqefkî di civakek demokratî pêşketî de hatiye avakirin. Ew di wicûd sulta demokratî ew wicûd sulta qem'î ew diktatoriyê feşî. Yanî ev ev cudabûn baweriya min de gelek hingî zelal bûba ji ji aliyê mamosta de ew museqifê di civakek ne demokratî de dijî û na museqif di civakek demokratî de dijî. Tesewura min de yanî daîmen di ew miletê di got merhela teherr wetenî derbas dibe yani ew ew miletê ku hîn nikihabe welatekî azad Ew bandora wê li ser mejiyê wî rewşenbîrî jî çêdibe. Yani ew rewşenbîr wê ji ewlewiyatê wî nabe bêhtir yani azadiya civaka wî be. Wê ne di meselê rewşenbîrî wek rewşenbîrî de tê tê xwestin. Tesewira me de wê ewlewiyê bide hela siyasî bêhtir û di vir de heta civaka me de jî bêhtir ew rewşenbîrê di hela siyasî di kar û xebata xwe dike bêhtir ew xwe dînin pêş. Ji ber ku ew ewlewiya miletê Kurd li hemî parçeyê Kurdistanê, ew ku Kurdistan hemî îro bindest e. Ji ber wêna ew rewşenbîrê ku xwe dibîne rewşenbîr û divê pêşkêşiya civakê bike, divê têxê pêşiya çavê xwe de gava yekemîn mesela teherr wetenî, mesela çilo karibe vî miletê xwe Ji ji mesela qewmî xilas ke. Heta dûr têke mesela îctîmaî û mesela seqafî de. Adin ew ew civaka ku hala aborî ne ne hala azad. Yanî museqefê me wek niha geleka ji mamosta jî gotin. Yanî museqefek derdikeve bixwaze tiştekî, terhekê, meşrûekî, dîrasakê biqedimîne, pêwîstiya wî ji mesela aborî re ye. Ew mesela aborî jî baweriya min dibe nikaribe li ser mesela xwe yî zatî tiştekî pêş xe, mecbûr e xwe bavê vî alî, xwe bavê vî alî. Ême di raya min de eleqak terdî heye di navêna el-wed'e siyasî ew el-halê siyasî ye wal-halê seqafî ye. Yanî edem wuduh el-ru'ye siyasî ye dihêle edem wuduh ru'yet el-museqef ew el-katib we ila axirî ev furu'ê rewşenbîrî. Yanî heta niha tevgera me yê siyasî ru'ya wê ne wadih e. Yanî eleqa wê tevgera siyasî bi welatî yî ve bi qediya wî ne re heta çi ye ew wuduh tune cem kesên siyasî. Û di neqabat cinsîye ila axirî. Û ez navegerim mustalahatê xerbî bil esas ev mefhûm ji xerbî ye. Ez navegerim Jolyan Benda û ez navegerim Burhan Xelyûn û ez navegerim Edward Saîd lê heqîqeten yanî ez karim biarifênim rewşenbîrê ku em lê digerin û em behsa wî dikin di vê civatê de di sîmê esasî jê hene. Yek jê el-înşîgal bil-fikr wal-me'rîfî canibê dê duwa el-înşîgal bi qedaya nas û dîfa anhum. Yanî ew museqefê edû yê Ebû Îmad behs kir şertan divê berevaniyê di ber xelkê de bike. Wextê berevaniyê di ber xelkê de nekê ber deh kitêbî hebe îtîbar nabê museqef edûyî bû mana ew tankî. Niha wextê li kêleka sulta sekinî îtîbar dibe waiz li selatîn wek mamoste sefê museqef derdikeve. Yanî şertê museqef divê di muwaceha sultê de û neqda sultê bikî û bêhtir ji wê divê yanî ez bi apoçiya re me divê ez karî min neqda apoçiya bikim ne ez neqda enkesê bikim. Ez bi enkesê re me divê ez neqda enkesê bikim ez ne neqda apoçiya bikim. وبالتالي يعني صراع تناحري jî heye إلى حد ما di nav مثقف وناف سلطة قائمة أيا تكن هذه السلطة يعني. إذا مهمة المثقف هي النقد. النقد. هذا بالمعنى أبا السياسي يا مصطفى أحكي الفرق بين السياسي والمثقف شيء. المثقف استراتيجي قضايا انشغال بقضايا استراتيجي بينما السياسي بقضايا آني تكتيكي وبالتالي تي نقد كي وتي خططها بيني وتي تي مثلا بنيان جباكك في النقاش جهل البلد تي نقد كي ايه سياسي ولا سر بسك مقبولة تجاري مثقف شنابي حلش اي قضية لازم او وظيفة مثقف د اوروبا ده بالقرن السابع عشر والثامن عشر تليست تنكاري ايرو جبر مثقف وينجي احزاب نبو وبالتالي مثقفين رولا احزاب ليست كاركي تنويري تكر وكاركي تغييري تكر بنفس الوقت ايرو او دور انحسار وجبر احزاب هنا تبدو سسي نزل تقول انه مثقف نحالة فردية ام قد بحالة فردية اصلا المثقف هو حالة فردية جبر ويجي درأي في مسألة ده هنا يعني رأيك هيا دبيت في مثقف جاي قراري دبي حتى قريبة وقتني بكي قرآن غليون بيت بيجي ورأيك هيا دبي نا مثقف شينا بنزيكي سلطة ببي قطعا يعني جبر وظيفة قد فقد يعني تالي أمشي قضية إشكالية يعني حتى أنا حسب نبوة باكي لأنه المثقف حاجة أم ضرورة إيه الجمع حاجة وضرورة يعني هردنا. قلت يقولوا جارنا خلط شيء ظاهر مثقف تدايدي هو كانوا تبري مدايد تصنيف يعني بمثقف نح ضرورة بحاجة مثقف كنا أبدا حتى تقو نلفيدا ونجدر بي في غرفة ونلقى شلون الهرمة ما دشي يعني مثقف الجمع يعني أز ولو حسيان أز بي برسيشتكم راست يعني جمع مثقف كنا يا أما ضرورة أو كسي فعلا أو كسي خد بيني برسيار رولا هبه دورة بيني گرینگ هبه جواکی ده کاربه شورشکی چک افتنی روشن بیره ایدن تنه نموجوده يعني لا بالضرورة ايه حاجة ايه ضرورة او تاني مثقف ايه دنا موجودة نعتبره مثقف.